Chosen ones, molweni bethunana. Namhlanje ndithi mandingene ndinicacisele ngento abantu abaninzi abayothukayo yokuphupha okokoko. Into eyenzekayo ngoku bethunana, nizawuboniswa apho nikhululeke khona, apho nisuswe khona, apho nisuswa khona. Amaphupha aza kuthontelana, azaba ziintlobo ngeentlobo zamaphupha. Uboniswa izinto ezenzeka ebomini bakho, utyhilelwa. In another word, uyatyhilelwa uba ubuphi na, ububotshelelwe phi when it comes to your whole life nje spiritually, ungade ufikelele apho bekufuneke khona ufikelele khona. Obumnyama budilikile nje, kukho i-after effects kaloku zobumnyama, apho ke ngoku kuza kwenzeka izinto esingaziqhelanga zoba uthi noba sowulele emini bethunana uphuphe. Lamaphupha awathi yenzani or ithini, lamaphupha ayakubonisa ubana usuka phi kwaye ukhululwa phi. Each and every dream that you're gonna be dreaming, it's not saying anything that's gonna happen. It's not telling you about something that's forward. It's telling you about something eyayenzekile at the back. Qaleqeni nje kwempilo yakho, isoul yakho, where was it tied, where izinto ziqale upotyakala khona. Lamaphupha ke ngoku uyatyhilelwa ubone. Eyona nto unoske uyenze si-spiritual bath, just to cleanse yourself of all those energies and all that, but don't react in a fear way. Woyike into bana yo hayi inoba ndiyathakatha. No, uyaboniswa uba ubuphi na. A lot of people bathi bendiphuphe kwi-resort, abanye basemilanjeni, yonke lento leyo, abanye bebesezindlini ezimdaka behleli nabantu injalo. You are being shown ukubana ubuphi na. Ndithi mandingene because ndiyabona ukuthi abantu they are panicking, they don't understand ukuthi ngoku kaloku siyatyhilelwa bethunana ukuthi kwenzeke ntoni phi nini na. Lixesha ke labantwana basekhaya ukuthi nikhe nizithi vatha nge-spiritual baths ezafuneka ke zini-cleanse into ezine-salt bethunana, nihle nje niyathandaza ke ningalibali. Number 2 kule message endiyiphetheyo namhlanje is also the fact that kaloku obumnyama aba besisuka kubo, kukho bethunana ne-family members zethu ezingazange zangcwatywa kakuhle or imimoya yabo ibekwe kakuhle. Let's say umuntu wayethwetyuliwe and then now Atlantic budilikile ubumnyama. Aba bantu bayabuya ke ngokwemakhayeni, bona bazazi kaloku bethunana bayephenye eyona ndawo befanele baze kuyo kusekhayeni, and bazawuze ke ngokuba nothuse imimoya, nibone izinto zisenzeka kuwo, izinto endlini kusithini akwenzeki bubi bethunana. What is happening is that la muntu uzocela uyokulaliswa, uzocela uyobekwa kwabadala, angxengxezelwe, athini ayobekwa ekhaya. How do you handle ke ezi spirit zingenayo zinjalo bethunana? You talk to them. Uba khona la muntu ukhethiweyo in the family that can do that, ozawuthi xa ehleli athi xa ifika la nto la moya kuthini ufika uchaza ubana hayi sifuna ukwazi ungubani, uze ngantoni, sikuncede njani na. Ngoba ke eminye izawuza ngomsindo igingxime iminyazo kuphuke izinto, kuzafuneka nimcela ukuthi ahlise ulaka, nizawuzama ukumlungiselela loo nto ufuneka nimlungiselele yona. Andithethi ke nabantu mna ke abanga believe kwezinto sizithethayo bazosixelela ngee-fallen angels. Mna ndithetha nabantu aba-spiritually in tuned, souls that are awakening and know that spiritual realm siya exista bethunana. Mandinishiye kanjalo mawethu, and love and light. I'll see you on Thursday xa sizabe siqhubeka ne-live sikhulume siye phambili. You can inbox me for questions, but remember, if you want more, I also do consultations on my phone. You are going to be booked for ixesha lakho and all that. Love and light, family. Peace out.